Һаумыһығыҙ. Хәтерләйһегеҙме, НТВ-ла «Протез анатомияһы» дигән пропаганда фильмы сыҡҡан ине. Ә уҙған аҙнала республика властары контроле аҫтындағы Башҡортостан Юлдаш телевидениеһында нәҡ шуның пародияһы булған пропаганда фильмы донъя күрҙе. Эмоцияларға бирелмәй генә әлеге шедеврҙы ҡарап, властарҙың был пропаганда продуктын сығарыу маҡсатын анализлау мөһим. Һис шикһеҙ, был материалды айыҡ аҡыл менән ҡараһаң, типик сәйәси шулерлыҡ менән бер рәттән властар өс маҡсатҡа ынтыла. Үҙ оппоненттарын, башҡорт милли оппозиция активистары, сәйәсмәндәр һәм төрлө йәмәғәт фекере лидерҙары булған блогерҙар, йырсылар, артистарҙы фаш итеү һәм дискредитациялау. Колониаль власть булараҡ, ерле башҡорт халҡына ҡарата бығаса булмаған репрессив саралар менән милли протестты баҫтырған өсөн үҙҙәрен аҡлау. Халыҡты сәйәсәткә ҡаршы тороуға йүнәлтелгән төрлө күмәк акцияларҙа, митингтарҙа ҡатнашыуҙан тыйыу, ҡурҡытыу һәм ихтыярын баҫтырыу. Фильмдың ҙур өлөшө Фаил Алсынов, Руслан Ғаббасов, Фәнзил Әхмәтшин, Рәүфә Рәхимова кеүек милли сәйәси активистарҙы, Күкбүре, Башҡорт, хатта СБМ кеүек башҡорт милли ойошмаларын бойондороҡһоҙ киң мәғлүмәт сараларын дискредитациялауға арналған. Логик бәйләнештәре булмаған факттар менән манипуляция, мәҫәлән, аҡ машиналар һатып алыу, шикләнелгән кешеләрҙең интервьюларын субъектив баһалау нигеҙендә һығымталар, боҙоп күрһәтеү, мәҫәлән, мөсөлман булыу, вахабит булыу, ҡайҙалыр туранан-тура ялған, әйтәйек, Руслан Ғаббасов тураһында, бынан тыш контекстан тартып алыу, тышҡы көстәр менән бәйләнеш һәм башҡаларҙы күрһәтә. Фаш ителгән шәхестәргә ҡарата был ялған манипуляцияларҙы бөртөкләп тикшереп тормайбыҙ, сөнки был дискурсҡа китеү аҡланыуға килтерә. Нисек кенә аҡланһаң да, был үҙ сиратында дөрөҫлөктө күрергә теләмәгән ябай кешенең башында һаҡланып ҡаласаҡ, ә был пропаганданың маҡсаты. Әммә хәҡиҡәтте табырға теләүселәр пропаганда һөйләгән ялғанды еңел генә кире ҡаға ала. Бындай фильмдарҙың уңышы уларҙың әшәкелегендә, ә алып барыусы Тимур Валитов был яҡтан бигерәк тә айырылып тора. Ҡулға алынғандарҙың ауыр хәлдә ҡалған туғандарына барыу һәм уларҙы ҡулланыу был шәхестең тулыһынса әхлаҡи тарҡалыуын күрһәтә. Суд залындағы ябыҡ ултырышта һорау алыуы тураһында әйтеп тораһы ла түгел. Бындай кешеләрҙе беҙҙә ғәҙәттә выжданһыҙ, йә выжданы юҡ тиҙәр. Ҡағиҙә булараҡ, бындай материалдарҙың йомғаҡлау өлөшөн нимә, ниңә һәм ни өсөн тигән һорауҙар ҡуйып уҡый белеү мөһим. Бик күңелһеҙ факттар, объектив ысынбарлыҡ, кире факттарҙы уңай яҡтан күрһәтеү, йәғни ҡараны аҡҡа әйләндереү, ә быны эшләй алмаған урындарҙа, әлбиттә, был яуаплылыҡты үҙ дошмандарына йөкмәтеү, шул уҡ ваҡытта уларға бысраҡ ташлау властарҙың һәм уны хеҙмәтләндереүсе пропаганданың бурысы. Шул уҡ ваҡытта кире күренештәр һәм ысынбарлыҡтың объектив факттары, республиканың иҡтисади ресурстарын, ер асты байлыҡтарын талау, ә уларҙан урындағы халыҡҡа бер нәмә лә эләкмәй. Халыҡтың иҡтисади ярлыланыуы, тәбиғәтте һәм экологияны юҡ итеү, милли иҙеү, телде юғалттырыу, урыҫлаштырыу, меңдәрсә кешенең һуғышта һәләк булыуы, властарҙың коррупцияһы, оккупацион хоҡуҡ һаҡлау системаһының ирекһеҙлеге, һүҙ азатлығы булмауы, кеше хоҡуҡтарын үтәмәү һәм башҡалар. Ә бит халыҡтың ҡаршы торорға тырышыуы, шул иҫәптән Баймаҡта килеп сыҡҡан вәзғиәт, ул сәләмәт йәмғиәттең тәбиғи реакцияһы. Әммә былар барыһы ла әлеге пропаганда һәм террор менән юҡҡа сығарыла, сөнки власть системаһы йәмәғәт мәнфәғәтенә ҡаршы. Рәсәйҙә власть йәмғиәт мөнәсәбәттәренең ғәмәлдәге системаһын һаҡлап ҡалыу өсөн ҡоролған. Ә хөкүмәткә ҡаршы тороусыларҙың киреһен дәлилләүенә ҡарамаҫтан, һәр насарлыҡ өсөн уларҙың үҙҙәрен яуаплы итеп күрһәтеү пропагандисттар өсөн ябай булмаған бурыс. Икенсе мөһим ҡорал, ә беренсеһе терроризмда ғәйепләү. Күренеүенсә, фильмды төшөрөүселәр барыһын да бер үк нәмәгә бәйләргә тырыша. Йәнәһе, власть дошмандарының деструктивлығы, бер үк ваҡытта башҡорт халҡының тормошонда уңай үҙгәрештәр һәм, әлбиттә, властың ғәмәлдәрен күпселектең хуплауы. Әммә фильмдағы картинаны кире бороу күпкә еңелерәк. Шуға йомғаҡлауҙағы ҡайһы бер ҡапма ҡаршылыҡтарға туҡталайыҡ. Мәҫәлән, цитата. Башҡортостанда әлеге ваҡытта постсовет осоронан һуң яңы үҙ билдәләнеш формалашыуында тектоник үҙгәрештәр күҙәтелә. Цитата тамам. Бөгөн бөтә Рәсәй дәүләтселеге халыҡтарҙың милли үҙенсәлеген, телен, мәҙәниәтен, тарихын юҡ итеү менән шөғөлләнә. Айырманы һиҙәһегеҙме? Тағын бер цитата.
Бер яктан без эске сәясәттә суверенитет дискурсыннан тулыһынча ситкә китүде күзәтәбез. Был этник милләтчелектең теләһә ниндәй формаларыннан ситкә китүде күз уңында тота. Икенче яктан, 90-нчы елларда сәяси социализация алган берничә актор. Цитата тамам. Кешесе әйткәндә, был төбәк властының суверенитеттан, республиканың үҙаллылығынан, уның халкынан ситләшүен, уга хыянат итүен һәм милли мәнфәгатьләрне Рәсәй властьларына тапшырып, уларга ярарга тырышуды уңай юҫыҡтан күрһәтеү. Ошо хаҡта һөйләүселәр милләтселәр, ягъни бында фекерҙәрҙе алмаштырыу да, башҡаларҙы ҡаралау да, бер үк ваҡытта 90-нчы йылдарҙа республиканың үҙаллылығы булған осорҙо ҡапма-ҡаршы ҡуйыу да. Артабан тағын бер цитата. Баймаҡ ваҡиғалары күп осраҡта төрлө архаик көстәрҙең баҫымы һәм деструктив әүҙемлеге арҡаһында мөмкин була. Цитата тамам. Нормаль телгә тәржемә иткәндә, властың бында яуаплылығы юҡ дигәнде аңлата. Ресурстарҙы талау да, тәбиғәтебеҙгә ҡырағайҙарса ҡараш та юҡ, төрлө активистар көрәшкән бер ниндәй проблема ла юҡ. Архаик дигән һүҙҙе оҙаҡ эҙләгәндәрҙер моғайын. Ул бит совет осоронда милли сәйәсәтселәрҙе ҡаралау өсөн ҡулланылған буржуаз милләтселек кеүек һүҙҙәрҙе хәтерләтә. Фильмды төшөрөүселәрҙең хәтеренә нимәлер булған ағырыһы. Тап урыҫ халҡының этник проблемаһын сәбәп итеп, Рәсәй күрше Украинаға ҡаршы агрессив һуғыш башланы. 100 миллиондан ашу халыҡтың урыҫ телен ни өсөндөр юғалып барған башҡорттар көсө менән яҡларға кәрәк. Ә башҡорттарҙы яҡлау этник милләтселек һәм архаика. Бөтә федераль каналдарҙан тәүлек әйләнәһенә урыҫлыҡ, урыҫ донъяһы, урыҫ мәҙәниәте, урыҫ тарихы тураһында ғына һөйләйҙәр. Әммә ошоларҙың барыһы өсөн дә урыҫ булмаған милләттәр башын һала. Артабан шәхси мәнфәғәттәрен яҡлап, республикабыҙҙы үҙ амбицияларын оҡсалаштырыу полигонына әйләндерҙе тип, архаик Рәүфә Рәхимова, Фәнзил Әхмәтшин, башҡорт экстремистик ойошмаһы һәм башҡаларҙың исеме атала. Бында барыһы ла аңлашыла. Ҡабат яуаплылыҡты күсереү осрағы. Нормаль йәмғиәттә сәйәси амбициялар кеше ниндәйҙер төркөм мәнфәғәттәрен белдергәндә барлыҡҡа килә. Һәм был ғәҙәти, сөнки төрлө төркөмдәрҙең сәйәси вәкиллеге булырға тейеш. Башҡортостанда иһә тәү сиратта хәҙерге башлыҡтың, шулай уҡ бөтә федераль властың тырышлығы арҡаһында ерле халыҡ мәнфәғәттәрен яҡлау ниңәлер енәйәт язаға тарттырыла торған ғәмәл. Һәм, ниһайәт, иң ҡыҙыҡлы һәм үҙҙәрен фаш итеүсе белдереү. Цитата. Икенсе яҡтан, башҡорт йәмғиәтенең элитаһының һәм интеллигенцияһының күпселеге провокацияларға бирешмәй, суверенитет ҡараштарынан ситкә тайпылыуын һәм федераль һәм төбәк сәйәсәтенә ярҙам итеү механизмдарына ҡушылыуын күрәбеҙ. Цитата тамам. Артабан ҡоролтайҙа Хәбировтың башҡорт телендә ҡот осҡос акцент менән әйткән ике һөйләм һүҙе килтерелә. Үҙ халҡының, үҙ республикаһының үҙаллылығына хыянат итеү, суверенитеттан ситләшеү фразаһы аҫтында уны ҡоллоҡҡа этәреү, ҡайһы ваҡыттан алып ҡаһарманлыҡ ҡаҙанышы булды икән. Милли мәнфәғәттәрҙе яҡлауҙың нимәгә әйләнеүен күрһәтеп, эш урынына, хеҙмәт хаҡына бәйле интеллигенцияны Алсынов миҫалында ҡурҡытыу бара. Артабан башлыҡтың башҡорттарға күрше илгә ҡаршы һуғышта ҡатнашмауҙарын саҡырып мөрәжәғәт итеүсе Украинаның элекке оборона министрына яуап биреүен күрһәтәләр. Быныһы ысыннан да оят. Һүҙмә-һүҙ килтермәйем, әммә яуаптың асылы шунда. Хәбиров ғорурлыҡ менән башҡорттар Рәсәйҙең бөтә һуғыштарында ла ҡатнашты. Был һуғышта ла ҡатнашасаҡ тип белдерҙе. Әлбиттә, ҡатнашасаҡ. Хәбиров уларҙы илаһи уптым ебәреп тора ла. Ул бер яҡтан хаҡта, ҡатнаштыҡ, шулай ҙа башлыҡ өсөн аҡланып тораһым килмәһә лә, шуны ла әйтергә кәрәк. Хәбиров ҡайһы бер факттарҙы онотоп ебәргән. Башҡорттар үҙ азатлығы өсөн Рәсәйгә ҡаршы ла күп һуғышҡан. Азатлығынан мәхрүм ителеп, буйһондоролғас ҡына башҡорттар бер ҡасан да күрмәгән һәм уларҙың береһе лә башҡорттарға зыян килтермәгән шул башҡа халыҡтарҙы буйһондороу ҡоралына әйләнде. Был империялар өсөн ғәҙәти күренеш. Сөнки улар беҙҙән ҡурҡа тигән һүҙҙәр тураһында ла өндәшмәҫкә мөмкин булыр ине. Украинарға сынлап та ҡурҡырға кәрәк. Әммә беҙҙән түгел, ә еңелеү һәм оккупация осрағында беҙҙең урынға эләгеүҙән ҡурҡырға кәрәк. Шулай итеп, бындай рухландырғыс пропаганда фильмдарында төбәк власын ватанды һәм халыҡты яҡлаусылар, ҡотҡарыусылар итеп күрһәтеү бурысы ята, әммә уларҙы фаш итеү ауыр түгел. Сөнки ысын барлыҡ ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөтөнләй башҡа төрлө. Ысын барлыҡ ул беҙҙең башҡорт егеттәребеҙҙең ғәйепһеҙ төрмәләрҙә ултырыуында,
ысын геройдарыбызга, халкыбыз улдарына булган мөнәсәбәтебезне берниндәй хәйләләр яки фильмдар менән генә үзгәртеп булмаячак. Вакыт үзенекен күрһәтер. Ә ошо мизгелдә һәм ошо урында без нимә эшли алабыз? Кулга алынган һәм хөкем ителгән башкорт геройдарының гаиләләренә финанс ярдәм күрһәтергә сакырабыз. Бәләкәй сумма булһа ла даими нигездә һәр һум, һәр тин үзен ысын ир-егет итеп күрһәткәндәргә ул ярдәм, ситтә калмагыз. Бының өчен таулар актару кәрәкмәй. Әгәр был тамсылар күлгә әйләнеп ултырган ирҙәрҙең гаиләләре мохтаж булмаһа, был безнең ғәҙелһеҙлек һәм хыянатсылар хакимлығын еңеүебеҙ буласаҡ. Ғәҙелһеҙ хөкөм ителгән башҡорттоң башҡа геройдарына, Айрат Дилмөхәмәтовҡа, Рәмилә Сәйитоваға, Ольга Комлеваға, Рөстәм Фараризиновҡа, Марат Шәрәфетдиновҡа һәм башҡаларға ярҙам итергә саҡырабыҙ. Берҙәм булайыҡ, башҡорттар. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.